Teman-teman, kali ini aku akan mengasih tahu dan melihat sarang burung pipit atau emprit atau burung bondol ya guys. Nah, ini burungnya tuh, sarangnya tuh ada di depan rumahku, yang itu dia pohonnya guys, yang bagian itu ya, yang panjang itu pohon mangga itu guys. Oke guys, sebelum itu subscribe dulu channel ini biar saya lebih maju untuk membuat konten-konten lainnya yang penting-penting ya guys, yang biasanya sih nggak jelas gitu ya guys. Ya oke, lanjut saja. Oke, maju guys. Ini di saya kayaknya azan ya guys, azan asar. Guys, jadi kita sudah sampai di depan sarangnya dan inilah sarangnya. Guys, sarangnya nggak kelihatan banget, tapi itu ada indukannya ke sini guys, sarangnya. Nah itu tuh, itu kan guys. Ya, masa kita ambil guys. Kasihan guys, karena itu kayaknya sarang baru dibuat ya guys. Coba naik di sini ya guys. Kelihatan banget ya guys, sarangnya ada di depan mata guys. Itu ditangkap sama indukannya bisa guys. Kita harus tangkap sarang itu, tapi yang enggak sih, kasihan guys, karena guys itu sorry tadi suara nggak kelihatan ya, nggak kedengaran, kampret guys. Kita coba mengusir indukannya atau gimana ya. Itu sarang baru banget ya. Jadi kita sudah nemu songkeknya guys, atau kayu ini ya guys. Kita coba usir indukannya, tapi ya kasihan biar dia beranak ya guys. Itu tuh anjir, tekan itu masih belum ada anaknya guys. Oke guys, sekian dah videoku ini, terima kasih, jangan lupa subscribe ya, bye bye.